Y obviamente tuma lugar un reunion importante cu tur minister, tur director di departamento y tambe management team di gobierno. Esaki pa asina por delibera y dialoga con pa ehecuta e programa nobo di gobernacion. E programa di gobernacion a keda entrega na parlamento y awor ta ora pa reuni cu tur esnan envolvi pa asina por yega na ehecuta esaki. Nos a prepara un programa di gobernacion cu ayera nos a entrega na parlamento, e programa di gobernacion basa ariba e gobernacion cu a wordo institui na november y a traha entre tur e ministerionan ariba formula e pensamentonan pa e siguiente añanan y esaki ta un trabou cu naturalmente cada minister lo tin cu bay haci hunto cu su departamentonan, hunto cu tur e diferente institutonan cu ta acopla na gobernacion y awe tambe intercambia hunto cu e directornan y cabesantenan y e management teamsnan ariba e liña cu a wordo stipula den e programa di gobernacion y pa mira con hunto nos por bay ehecuta esaki pa cumpli cu e expectativanan grandi cu nos sociedad tin. Diferente trabou a keda haci den pasado cu a trece cambionan grandi pa nos isla. Awor ta keda pa mira con y unda ainda falta pa progresa y pa asina logra tur loke a keda programa den e programa di gobernacion nobo pa e futuro di Aruba. E pensamentonan cu a wordo articula durante eleccion 2013, tanto riba locual a wordo haci caba y locual ainda falta, a wordo poni den un documento cu ta e programa di gobernacion 2013-2017 y esey awe nos ta bay discuti y dialoga cu e directornan riba dje y e liña di pensamento den e programa aki ta keda traha ariba calidad di bida como punto central pa nos conciudadanonan, percura pa esnan mas vulnerabel haya e sosten necesario, crea oportunidadnan nobo pa esnan cu ta bay drenta e mercado laboral n'e momento aki y un punto hopi hopi importante ta e creacion di un di tres pilar economico cu ta bay ta basa ariba exportacion di conocemento. Hopi instituto di Hulanda y Europeo nos tin riba lista awo pa por bay acerca, pa por atrae nan pa establece na Aruba. Nos cu nos tin TNO na Aruba, nos cu nos tin Rietveld Academie na Aruba, nos tin Schiphol. Na e momento aki nos ta trahando cu Scheepvaartschool di Rotterdam pa establece nan instituto na Aruba pa duna educacion na Aruba den e area di scheepvaart, pa asina studiantenan den region no tin no di bay Hulanda of Europa, pero por bin Aruba. Nos tin tambe e Haagse Hotelschool tambe na e momentonan aki den deliberacion cu gobierno pa nos por logra nan tambe establece nan mes na Aruba. Tin deliberacionnan andando cu Shell ariba un hub pa LNG y cada un di e proyectonan aki lo aporta grandemente na trece un di tres pilar economico. E mandatario ta pone enfasis cu e reunion di awe ta uno sumamente importante, como cu hefenan di departamentonan di gobierno ta hunga un rol crucial pa por logra tur obhetivo. Nan hopi bes ta esun cu ta articula e pensamentonan den e programa di gobernacion. Nan ta e porta caminda cu tur tipo di servicio di gobierno ta wordo duna y nan tambe ta esnan cu ta yuda guia e proceso pa crea e cuadranan pa Aruba por tin un economia y por tin un desaroyo social husto y floreciente pa cada ciudadano. P'esey nan rol ta esencial. Pa Noticia Awenochi, Aishel Simon.